A wind is ruffling the tawny pelt of Africa. Kikuyu, quick as flies, batten upon the bloodstreams of the veldt. Corpses are scattered through a paradise. Only the worm, kernel of carrion, cries, "Waste no compassion on these separate dead." Statistics justify and scholars seize the salience of colonial policy. What is that to the white child hacked in bed, to savages expendable as Jews? Threshed out by beaters, the long rushes break in a white dust of ibises whose cries have wheeled since civilization's dawn from the parched river or beast-teeming plain. The violence of beast on beast is read as natural law, but upright man seeks his divinity by inflicting pain. Delirious as these worried beasts, his wars dance to the tightened carcass of a drum, while he calls courage still that native dread of the white peace contracted by the dead. Again, brutish necessity wipes its hands upon the napkin of a dirty cause, again, a waste of our compassion, as with Spain. The gorilla wrestles with the Superman. I, who am poisoned with the blood of both, where shall I turn, divided to the vein? I, who have cursed the drunken officer of British rule, how choose between this Africa and the English tongue I love? Betray them both, or give back what they give? How can I face such slaughter and be cool? How can I turn from Africa and live? Buenas tardes. Un lejano grito del África. Una ráfaga encrespa la piel leonada del África. Veloces cual moscas, los kikuyus prosperan en los ríos de sangre de la estepa. Cadáveres desparramados por un paraíso. Solo el gusano, carroñero en jefe, exclama: su piedad no malgasten en estos muertos segregados. Lo aboga la estadística y los doctos dan cuenta de los rasgos salientes de la política colonial. ¿Y eso qué para el niño blanco achado en su lecho o para los salvajes sacrificables como judíos? Altos juncos tronchados por el montero estallan en blanca polvareda de ibis y su graznido en vuelo traza círculos desde el amanecer de las civilizaciones, desde el arroyo seco o el llano pululante de bestias. Ley natural se estima la violencia de un animal sobre otro, pero el hombre de erecta posición, infiriendo el dolor, persigue su atributo divino. Sus guerras, delirantes cual bestias acosadas, danzan al son del tenso cuero de un tambor, mientras él llama coraje aún a ese terror primitivo de la blanca paz pactada con los muertos. De nuevo, la brutal necesidad se limpia las manos con el pañuelo de una causa sucia. De nuevo, el dispendio de nuestra piedad como con España, la lucha del gorila contra el superhombre. Yo, que estoy envenenado por la sangre de ambos, ¿hacia dónde volverme, partido por las venas? Yo, que maldije al ebrio funcionario del gobierno británico, ¿con qué me quedo?
con el África o con la lengua inglesa que amo. Traicionaré a los dos o les restituiré lo que me dan. ¿Cómo mirar enfrente tal matanza y quedarse tranquilo? ¿Cómo darle la espalda al África y seguir con vida? Islas, para Margaret. Sencillamente, para darles un nombre existe la prosa de quienes llevan un diario. Darte un buen nombre entre lectores que gustan que el viajero alabe por igual sus relaciones sexuales y las playas. Pero las islas solo pueden existir si hemos amado en ellas. Yo busco, tal como el clima busca su estilo, escribir un verso crujiente como la arena, claro como la luz solar, frío como la ola encrespada, corriente como un vaso de agua de las islas. Pero luego, lo mismo que quien lleva un diario, saboreo sus cuartos tomados por fantasmas de sal, tu cuerpo que deshace el mar plisado en sábanas revueltas, cuyos espejos se ven privados de nuestras imágenes que se acurrucan cuando duermen, como palabras que el amor había esperado usar, borradas con las páginas de la marea. Pues, como quien escribe un diario en la arena, tomo nota de la paz con que embelleciste ciertas islas, bajando por una angosta escalera para encender las farolas, contra el rumor del rompiente nocturno, protegiendo un incierto mechero incandescente con una mano, o nada más pelando el pescado para la cena, cebollas, lucio, pan, pargo colorado, y en cada beso el agrio sabor de la mar. Y también cómo fuiste creada al claro de la luna para estudiar por encima de todo la indomable paciencia de las mareas, aunque se nos antoje tiempo perdido. Esta que voy a leer es la parte final de un poema muy extenso de Walcott, un libro entero de nombre Homeros y que es, por decirlo de algún modo, la Ilíada de las Antillas. Ya fuera de su elemento, las macarelas se azotaban dando saltos, plata, luego plomo. Las bermejas escamas de los pargos se apagaban como el crepúsculo. Los empapados y mohosos abanicos de coral, cirniendo ovas con la criba de las aguas de alambre, se endurecían cual óseo encaje, y los arcillos goteantes de un pulpo se retorcían las manos ante la carnicería de los cuchillos que limpiaban el pescado. Aquiles descosía las tripas y las arrojaba a la arena para los perros con costillas de palmera y las moscas con ruido de cegueta. Asustadizos como las hienas, los perros se echaban a correr, luego se detenían, ladeando el morro para mordisquear, sostenidos por tremulantes patas, y después alzaban el hocico en presencia de otros carroñeros. Un Aquiles triunfal, con las manos enguantadas de sangre, se dirigió hacia las otras canoas de cascos traqueteados por los pescados. En la jávea extendida, macarelas de plata multiplicaban el ruido de las monedas dentro de una palangana. La lágrima de hierro de una balanza equilibraba los oscilantes brazos de bronce. Luego había paz. Lavaron sus cortos cuchillos, enrollaron las velas de sacos de harina, ayudaron a Aquiles a alar de nuevo ingot witros hasta su rincón, encajando maderos bajo la quilla. Él sentía que los músculos se le deshilachaban como estachas. Las redes cerraban sus ojales, colgando en las varas de bambú cerca del almacén de concreto. En la arenosa pila de la toma de agua, todo adolorido, Aquiles se lavó la arena de los talones. Luego exprimió la llave de bronce,
hasta la última gota. Una inmensa vacuidad de color lila serenaba la mar. Olfateó su nombre en una axila. Se raspó las escamas secas de las manos. Le agradaba llevar consigo los olores de la mar. La noche abanicaba su marmita de carbón desde una seductora estrella. El no pain alumbraba sus puertas en aldea. Aquiles puso la rebanada de tonina que había separado para Helena en la oxidada lata de Héctor. La luna llena brillaba como una rodaja de cebolla cruda. Cuando dejó la playa, la mar aún seguía siendo ella misma. Islands for Margaret. Merely to name them is the prose of diarists, to make you a name for readers who, like travellers, praise their beds and beaches as the same. But islands can only exist if we have loved in them. I seek, as climate seeks its style, to write verse crisp as sand, clear as sunlight, cold as the curled wave, ordinary as a tumbler of island water. Yet, like a diarist, thereafter, I savour their salt-haunted rooms, your body stirring the creased sea of crumpled sheets, whose mirrors lose our huddled, sleeping images, like words which love had hoped to use, erased with the surf's pages. So, like a diarist in sand, I mark the peace with which you graced particular islands, descending a narrow stair to light the lamps against the night surf's noises, shielding a leaping mantle with one hand, or simply scaling fish for supper, onions, jackfish, bread, red snapper, and on each kiss the harsh sea taste, and how by moonlight you were made to study most the surf's unyielding patience, though it seems a waste. And as José Luis read to you in Spanish, this is the end of Derek's great poem, Omeros. Out of their element, the thrashing mackerel thudded silver, then leaden. The vermilion scales of snappers faded like sunset. The wet, mossed coral sea fans that winnowed weeds in the wiry water stiffened to bony lace, and the dripping tendrils of an octopus wrung its hands at the slaughter from the gutting knives. Achilles unstitched the entrails and hurled them on the sand for the palm-ribbed mongrels and the sawing flies. As skittish as hyenas, the dogs trotted, then paused, angling their muzzles sideways to gnaw on trembling legs, then lift a nose at more scavengers, a triumphant Achilles. His hands gloved in blood, moved to the other canoes whose hulls were thumping with fishes. In the spread Seine, the silvery mackerel multiplied the noise of coins in a basin. The copper scales swaying were balanced by one iron tear. Then there was peace. They washed their short knives, they wrapped the flour bag sails, then they helped him haul "In God We Trust" back in place, jamming logs under its keel. He felt his muscles unknotting like rope. The nets were closing their eyes, sagging on bamboo poles near the concrete depot. In the standpipe's sandy trough, aching Achilles washed sand from his heels, then tightened the brass spigot to its last drop. An immense lilac
emptiness settled the sea. He sniffed his name in one armpit. He scraped dry scales off his hands. He liked the odours of the sea in him. Night was fanning its coal pot from one catching star. The no pain lit its doors in the village. Achille put the wedge of dolphin that he'd saved for Helen in Hector's rusty tin. A full moon shone like a slice of raw onion. When he left the beach, the sea was still going on.